Ub, cov yawg hnub no tuaj mus nuv ntses na, txog ntawm taug kev tuaj txog ntawm no pom tus nab loj li loj hla kev ub, txaus ntshai tshaj plaws luaj nkaus cav caum tsoom phooj ywg. Tsis tau luag mus thaij pem taub hau tsam nws ho tom yus thiab nyob twj ywm no thaij, hla kev tsis txawj dhau li. Loj tiag tiag luaj nkaus cav caum, tus no mas yeej nqos tau nyuj tsoom phooj ywg. Kuv tas tuaj txog nram kev pom nab loj loj lug kev tuaj ces zaum no tuaj txog pas dej. Ub, lawv khiav nkoj mas khiav ceev tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Tsis xav khiav li no xwb os. Hnub no tuaj nuv ntses, cov kwv tij no lawv nuv ntses mas lawv keej tshaj plaws. Yuav rau tus cuab no mas ub, muaj alarm hu ntxiag ntses tom ces alarm nws yeej qhia nws na. Zoo nkauj tshaj plaws. What's a beeping now? Mean, it's biting. Biting now. But small, small fish, huh? Yeah. Cov no nws muaj alarm na, ces tom ces lub alarm no quaj ces mam mus chua xwb. Ub, hais tas tas, coob tshaj plaws no no pob tod, lawv tuaj pw ib hmos nkaus tsis laib ntses thiab. Kuv tuaj tag kis no xwb tab sis kuv tsis laib ib tug hlo li thiab na.